gadael I mi credu bod gyn ti ddim diddordeb. Wedyn cynnig cysur mwy glandag. Fethu si ymateb ma raid mod I yn ddwl, ond roedd a ti di chwarae fo abacus fy meddwl. Ti'n gadael I mi greu y broblem no dda un, wedyn cynnig ateb dy ateb di dy hun. Fedrai'm cael ymhen rownd y syman hygoel hon, ti di chwalu'r abacus fy nghalon. Mae un ag un yn ddau a chdi a fod i'r heini, dwi'n cyfri dim I chdi, un od sydd ddim yn rhannu, ond cerddais lawr y bryn rhwng rhannu fy mreddwydion yn tynnu'r gwallt fy mhen. Ti'n gadael I mi feddwl fod rhywbeth yn y gwynt, ond gwn ymer fy esgyn fawr atab ddim yn hynt. Ti'n cynnig rhif dy ffôn fel mathemateg byr, a'r cwbl dwi angen di'r atab I fy nghyr. Ti'n gadael I mi fynd efo cusan ar fy moch, di'r gawn I rhywbryd eto jyst dim yn canu cloch. Y batriaeth yn fflat yn y gyfrifiannau hon, ti di chwalu'r abacus fy nghalon. Mae un ag un yn ddau a chdi a fod i'r heini, dwi'n cyfri dim I chdi, un od sydd ddim yn rhannu, ond cerddais lawr y bryn fel rhannu fy mreddwydion yn tynnu gwallt fy mhen. Tynnu gwallt fy mhen a chyfri fy mendithion. Un, dau, tri, mam yn dal y pri wedi marw, mam yn crio marw. Un, dau, tri, mam yn dal y pri wedi marw.